Fàilte gu Arainn, welcome to Aran. Agus fàilte gu prògram 22. This is programme 22. And I thought I was going to be having a day off. But no, instead we're going to be talking about a day off. Latha dheth, a day off. We'll also be looking at ways of saying what you were doing. Tha mi ann am Brèig an-dràsta. I'm in Brodick just now, in the gardens of Brodick Castle. Listen to these people being asked where they were, and also look out for the phrases latha dheth, a day off, latha dheth, agus Dihaoine, Friday, Dihaoine. Madainn mhath. Madainn mhath. Càit an robh sibh Dihaoine? Tapadh leibh, bha latha dheth agam. Ò, glè mhath. Halò, a Dhòmhnaill. Càit an robh thu an-dè? Bha latha dheth agam, chaidh mi a-null a Dhùn Èideann. Ò, ceart ma-thà. Ceart. Madainn mhath. Càit an robh sibh Dihaoine? An robh latha dheth agaibh? Bha, chaidh mi a-null a dh'Arainn. Bha latha dheth agam. I had a day off. Bha latha dheth agam. An robh latha dheth agaibh? Did you have a day off? An robh latha dheth agaibh? An robh latha dheth agaibh? Did you have a day off? An robh latha dheth agaibh? To a friend or a child, you would say, an robh latha dheth agad? An robh latha dheth agad? And the answer to the question in that last scene was, chaidh mi a-null a dh'Arainn. A-null a dh'Arainn. I went over to Arran. Here it is again. Agus èistibh airson an robh latha dheth agad. Feasgar math. Feasgar math. Càit an robh thu Dihaoine? An robh latha dheth agad? Bha, bha latha dheth agam. Halò, a Dhòmhnaill. Càit an robh thu an-dè? An robh latha dheth agad? Bha, chaidh mi a-null a Dhùn Èideann. Ò, ceart ma-thà. Madainn mhath. Halò. Càit an robh sibh Dihaoine? An robh latha dheth agaibh? Bha, chaidh mi a-null a dh'Arainn. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson Diluain, Monday, Diluain. Agus latha math, a good day, latha math. Hi, a Mhàiri Anna. Halò, Sharon, madainn mhath, a ghràidh. Is ciamar a tha sibh an-diugh? Tha glè mhath, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Tha mi gu math. An robh latha math agaibh an-dè? An-dè? An-dè, Diluain, bank holiday, bha latha dheth againn. Uill, bha mi dheth ceart gu leòr. Càit an robh sibh? Bha mi aig an taigh. Bha mi a' peantadh. Latha dheth. Ach chaidh mi fhìn agus Iain a-mach a-raoir. An robh latha math agad fhèin? Ò, bha, bha gu dearbh. Chaidh sinn a-null a Dhùn Èideann. Mi fhìn agus Gary. Ò, mo chreach, Dùn Èideann, Granny, cha robh cuimhne agam. Hi, Sharon. Hi, a Mhàiri Anna. An robh latha math agaibh an-dè? Sharon! Dè tha seo? Seall, a Mhàiri Anna, seall seo! Ò, Sharon, tha mi duilich. Seall seo! Tha e àlainn! Ò, Sharon, a ghràidh! Meal do naidheachd. Ah. An robh latha math agaibh? Did you have a good day? An robh latha math agaibh? An robh latha dheth agaibh Diluain? Bha, bha mi dheth Diluain, bha mi a' cluich golf. Glè mhath. Bha mi dheth. I was off. Bha mi dheth. Seo e a-rithist. 'S toil leam seo. An-dè? An-dè, Diluain, bank holiday, bha latha dheth againn. Uill, bha mi dheth ceart gu leòr. Càit an robh sibh? Bha mi aig an taigh. Bha mi a' peantadh. Latha dheth. Ach chaidh mi fhìn agus Iain a-mach a-raoir. An robh latha math agad fhèin? Ò, bha, bha gu dearbh. Chaidh sinn a-null a Dhùn Èideann. Mi fhìn agus Gary. Ò, mo chreach, Dùn Èideann, Granny, cha robh cuimhne agam. Hi Sharon, hi a Mhàiri Anna. An robh latha math agaibh an-dè? Sharon! Dè tha seo? Seall, a Mhàiri Anna, seall seo! Ò, Sharon, tha mi duilich. Seall seo! Tha e àlainn! Ò, Sharon a ghràidh! Meal do naidheachd. In the last programme we had the question, Dè tha sibh a' dèanamh? What are you doing? Dè tha sibh a' dèanamh? To ask someone what they were doing, you say, Dè bha sibh a' dèanamh? What were you doing? Dè bha sibh a' dèanamh? Tapadh leibh. Hello, ciamar a tha sibh? Tha gu math, tapadh leibh. Dè bha sibh a' dèanamh an-diugh? Bha sinn a' cluich ball-coise. Tapadh leibh. Agus dè bha thu a' dèanamh Diluain? An robh thu ag obair? Cha robh. Bha latha dheth agam, bha mi a' cluich golf. An toil leat golf? Is toil, tha e uabhasach math. Feasgar math. Feasgar math a-nis. Ciamar a tha sibh an-diugh? Chan eil dona, tapadh leibh. Bha mi air falbh Dihaoine. An robh? Dè bha sibh a' dèanamh? Bha mi ann an Loch Raonasa. An robh gu dearbh? Tha mi fhìn glè eòlach air Loch Raonasa. Tha e glè snog, nach eil? Tha gu dearbh. Ah, seo am bus a' tighinn. Dè bha sibh a' dèanamh? What were you doing? Dè bha sibh a' dèanamh? In that last situation, the man said he had been away. Air falbh, away. Air falbh. Bha mi air falbh. I was away. Ann an Loch Raonasa. In Loch Raonasa. Ann an Loch Raonasa, which in fact I'll be visiting later in the programme. Seo e a-rithist. Bha mi air falbh Dihaoine. An robh? Dè bha sibh a' dèanamh? Bha mi ann an Loch Raonasa. An robh gu dearbh? Tha mi fhìn glè eòlach air Loch Raonasa. Tha e glè snog, nach eil? Tha gu dearbh. Dè bha sibh a' dèanamh an-diugh? Bha sinn a' cluich ball-coise. Tapadh leibh. Agus dè bha thu a' dèanamh Diluain? An robh thu ag obair? Cha robh. Bha latha dheth agam, bha mi a' cluich golf. An toil leat golf? Is toil, tha e uabhasach math. Seo na Sanagan, Sannox, na Sanagan. The name originally comes from the Norse and it means sandy bay. In these next scenes, look out for the phrase fad an latha. It means all day long or just all day. Fad an latha. A bheil sinn deiseil? Tha. Tha sinn a' falbh! Greas ort! Rùm a 5, mas e do thoil e. Sure. Tapadh leat. Feasgar math, an robh latha math agaibh? Bha, bha sinn aig an tràigh fad an latha. Trobhad, a ghràidh. Halò, a Mhòrag, dè tha dol an-diugh? Bha mi anns a' bhaile fad an latha. Tha mi sgìth. Chì mi a-rithist thu. Chì. Seo a-nis, a Chaluim. Ò, chan eil mi gu math idir. Dè bha thu a' dèanamh fad an latha? An robh thu a' coimhead air an telebhisean? Cha robh, bha mi dìreach a' cadal. Aig an tràigh, at the beach, aig an tràigh. And in that last scene, the man said, "Bha mi dìreach a' cadal." I was just sleeping. A' cadal, sleeping. Bha mi dìreach a' cadal. Seo iad a-rithist. Feasgar math, an robh latha math agaibh? Bha, bha sinn aig an tràigh fad an latha. Trobhad, a ghràidh. Ciamar a tha thu a-nis, a Chaluim? Ò, chan eil mi gu math idir. Dè bha thu a' dèanamh fad an latha? An robh thu a' coimhead air an telebhisean? Cha robh, bha mi dìreach a' cadal. At 2,866 feet, Goatfell dominates the Isle of Arran. With the island's granite peaks, heather-clad moorlands and lush farmland, Arran is often described as Scotland in miniature. Attracted by its history and beauty, thousands of holidaymakers visit Arran every year. And everywhere you go in Arran, you'll find traditional craftsmen at work. Well, càit an robh sinn? Where were we? In these next scenes, look out for the words for various outdoor activities. Halò, dè bha sibh a' dèanamh an-diugh? Bha sinn a' streap. Bha sinn a' streap. We were climbing. Bha sinn a' streap. Bha sinne ag iasgach. Bha sinne ag iasgach. We were fishing. Bha sinne ag iasgach. Bha sinne a' campadh. Bha sinne a' campadh. We were camping. Bha sinne a' campadh. Bha sinne a' seòladh. Bha sinne a' seòladh. We were sailing. Bha sinne a' seòladh. Bha sinne a' coiseachd. Bha sinne a' coiseachd. We were walking. Bha sinne a' coiseachd. Bha sinne a' marcachd. Bha sinne a' marcachd. We were horse riding. Bha sinne a' marcachd. Bha sinne a' marcachd. To stress the word for we, you say sinne, sinne, instead of just sinn. Bha sinne a' marcachd. Èistibh a-rithist. Bha sinne a' marcachd. If you want to be more specific about when you're doing something, you could say anns a' mhadainn, in the morning, anns a' mhadainn, or feasgar, in the afternoon or evening, feasgar. Dè bha thu a' dèanamh an-dè? Uill, bha mi aig an taigh anns a' mhadainn agus chaidh mi a chèilidh air Dòmhnall agus Mairead feasgar. Feasgar math, Alasdair. Pinnt. Mas e do thoil e. Fhionnlaigh, dè tha thu ag iarraidh? Chan eil mi ag iarraidh càil an-dràsta. Seo ma-thà. Tapadh leat. Dè bha dol an-diugh? An robh thu trang? Bha mi trang anns a' mhadainn, ach bha mi dheth feasgar. Dè bha thu a' dèanamh? Dìreach ag obair anns a' ghàrradh. Bha i brèagha an-diugh. Tha, gu dearbh. Halò, ciamar a tha sibh? Tha gu math. Ciamar a tha sibh fhèin? Glè mhath, tapadh leibh. Dè tha sibh a' dèanamh an seo? Bha mi air saor-làithean. Dè tha sibh fhèin a' dèanamh an seo? Tha mi a' fuireach ann an Glaschu. A bheil gu dearbh? Dè tha sibh a' dèanamh an-dràsta? Tha mi a' dol a Dhùn Èideann, ach tha mi a' tighinn dhachaigh feasgar. Glè mhath. A bheil thu ag iarraidh siùcar? Chan eil, tapadh leat. Dè bha thu a' dèanamh feasgar an-dè ma-thà? Bha mi aig pòsadh. A bheil thu ag iarraidh pìos cèic? Chan eil, tapadh leat. Aig pòsadh. Aig pòsadh. At a wedding or a marriage. Aig pòsadh. And the phrase gu dearbh. Gu dearbh. Indeed, or certainly, was used in a couple of scenes. Seo iad a-rithist. Dè bha thu a' dèanamh feasgar an-dè ma-thà? Bha mi aig pòsadh. A bheil thu ag iarraidh pìos cèic? Chan eil, tapadh leat. Dè bha thu a' dèanamh? Dìreach ag obair anns a' ghàrradh. Bha i brèagha an-diugh. Bha gu dearbh. Dè tha sibh fhèin a' dèanamh an seo? Tha mi a' fuireach ann an Glaschu. A bheil gu dearbh? Tha i fliuch ann an Arainn an-dràsta, nach eil? In Aig an Taigh, look out for the phrase cuin a thàinig sibh, when did you come? Cuin a thàinig sibh? Hi, Natalie. 'S mi. Dè tha dol? Ò, chan eil. Tha mi sgìth. Ach cha robh mi a' dèanamh càil an-dè. Bha mi dìreach a' coimhead air an telebhisean anns a' mhadainn, agus bha mi anns a' bhaile feasgar. Bha? Cha robh. Bha mi dìreach a' leughadh agus a' coimhead air an telebhisean. Cha robh. Bha latha dheth aig Mamaidh agus Dadaidh, ach bha Mamaidh a' peantadh agus bha Dadaidh a' càradh a' chàr. Dè bha thu fhèin a' dèanamh? An robh sibh air falbh? A' campadh? Aig an tràigh? Wow. Natalie, dè bha siud? Anns an rùm-suidhe. Ò mo chreach, Natalie, siud e a-rithist. A Dhadaidh? Eòghainn? Cò? Ò mo chreach, Eilidh, dè tha thu a' dèanamh? A Ghranny, dè tha sibh fhèin a' dèanamh? Tha mi dìreach a' leughadh. Ò, a Ghranny, cuin a thàinig sibh? Cuin a thàinig sibh? When did you come? Cuin a thàinig sibh? Halò, Rhoda. Ah, halò. Dè tha thu a' dèanamh an seo? Cuin a thàinig thu a dh'Arainn? Thàinig mi an-diugh. Cuin a thàinig thu? When did you come? Cuin a thàinig thu? And the answer? Thàinig mi, I came. Thàinig mi. Ò, a Ghranny, cuin a thàinig sibh? Thàinig mi an-diugh, anns a' mhadainn, aig 10 uairean. Ach ciamar? Bha iuchair aig Mrs Coates. Càit a bheil Mamaidh? Tha i ag obair. Aha. Aye, aye. Cha robh i ag obair an-dè? Cha robh, bha i dheth an-dè, ach bha i trang fad an latha. Trang. Trang a' peantadh. Bha, bha Mamaidh a' peantadh fad an latha agus bha Dadaidh a' càradh a' chàr. Halò, is mise Sarah NicDhòmhnaill. Tha mi 18. Chaidh sinn a dh'Arainn an-dè. Chaidh sinn a-null air a' bhàta anns a' mhadainn. Sin mo mhàthair. Agus sin m' athair. Sin Dòmhnall mo bhràthair. Tha e 15. Aig 10 uairean anns a' mhadainn bha sinn aig an tràigh. Bha Dòmhnall ag iarraidh snàmh, cha robh mise, cha toil leam snàmh. Bha m' athair a' leughadh a' phàipeir agus a' cadal. Bha mo mhàthair a' bruidhinn ri boireannach. Bha mi fhìn agus mo bhràthair a' marcachd feasgar, ach cha robh mo phàrantan a' marcachd idir. Chaidh m' athair a dh'iasgach, cha toil le mo mhàthair iasgach idir. Chaidh ise a-null dhan chaisteal ann an Loch Raonasa. Bha latha uabhasach math againn. Thàinig sinn dhachaigh aig leth-uair an dèidh 10 feasgar. Bha mo bhràthair ag iarraidh cluich fhathast, ach bha mi cho sgìth ris a' chù. Tapadh leat, tìoraidh an-dràsta. Cho sgìth ris a' chù. Dog tired. Cho sgìth ris a' chù. And the other new phrase we heard there was a' bruidhinn ri. Talking to or speaking to. A' bruidhinn ri. Bha m' athair a' leughadh a' phàipeir agus a' cadal. Bha mo mhàthair a' bruidhinn ri boireannach. Bha latha uabhasach math againn. Thàinig sinn dhachaigh aig leth-uair an dèidh 10 feasgar. Bha mo bhràthair ag iarraidh cluich fhathast, ach bha mi cho sgìth ris a' chù. Sin e ma-thà airson a' phrògraim seo. That's it for this programme. An ath thuras bidh mi ann an Leòdhas. Next time I'll be in Lewis, and we'll be looking at ways of describing what you feel like. Hopefully I'll feel a lot drier. Until then, mar sin leibh uile. Bye for now. In this programme, we introduce you to Bha latha dheth agam. Bha latha dheth agam. An robh latha math agaibh? An robh latha math agaibh? Dè bha sibh a' dèanamh? Dè bha sibh a' dèanamh? Anns a' mhadainn. Anns a' mhadainn. Feasgar. Feasgar. Fad an latha. Fad an latha. Bha sinn aig an tràigh. Bha sinn aig an tràigh. Cuin a thàinig sibh? Cuin a thàinig sibh? Thàinig mi. Thàinig mi.